Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Kheroni Phelangpi Pator arong along arni hot hepin pen kachesong pini an ni kep plengtanglo. Choche junje kachesong ke Karbi Anglong arlo keche kebi aso atum Karbi Anglong, West Karbi Anglong alongle mate Sixth Schedule arlo alongle anke keche kebi aso aphan jor longle. Puvoiphit seta ladak keche aso atum nangbatbomlang. Lasi lahai alongle pen plung thai nangji mate tharle thai nangpo. Lasonsi KAAC CEM klardak pen rat atum athengno than pachini pon nangji lapen asai tame chengphit nangpo pusi kachesong arat atum hangpon. Pupo ho kachesong ingtonkok oi, council nangchingkipo putangte nangko ingtonkok pusi pulo, lasi nelitum abang apharvetlo. Nangchingki chot ta kalilang, nangchingkidet pen jongsi alangtum keklem kedam paklang pithe pulote nelitum ke labangso kecho kachesong laso ephong atengsi dengponbompo pu abang labang ke pharvet, lasi alangtum nangchingki aphan le vangnoi, kaprek jat abang labang ke nelitum keso ateng lasi dopon thipo pu alam si pharvet. IGP vanglong, pini Khorsing Teron kehai si lasi pulo council atum nangchingkipo putangte apotsi nelitum ke, pupo ho nanglitum kachesong ingtonponkok oi, kecho kejun abang ingtonponkok oi pu alam si pule, lasi nelitum abang pharvetlo. Nelitum kecho kejun abang ke labang ke council advisor ke helo pi kelamlo. CEM amethang le chevang phlut pen itum ke nangteng jongsi chingki puson eson ba keklem kedam emek hini men thekpon longle tik abang ke nelitum abang ke kachesong abang ke pangdangponbom halalo jasemet ke. Oh, pini amatsi non dak lepo chingvaiphitpo pu alam si pu, chingvaipo pu nangpachinipo pusi pulo he. Lasi laso along abang ilitum pen, alangtum pen pi reply ma hala abangsi, alam voi ma hala abangsi inghongpo, lasi laso angbong itum kachesong keklem kedam abang ke Karbi Anglong arat do-an ta laso atengsi mek pramo, prangbom nangpo, thubom nangpo, lake Karbi si kangthur, Karbi si kacharju lapen, Karbi si jul methang angbong kacharju kachingki lapen kachepakeng, halaso abangsi jasemet pen padopon apot, Karbi Anglong arat do-an atum ke lake party song dhorom, Karbi Anglong si jutkoklo apot, Karbi atum along antin ta arju nangpo. Pini nikep kepleng arni IGP, DC West Karbi Anglong lapen KAAC CEM abidisar Khorsing Teron aphan CEM ahin pen nangkachetoi atum angno thandun. Halapu CEM abidisar Khorsing Teron pen kaningjepon ateng ke bangso choche junje kachesong ington pen kachingvai aklam along kevangji aphansi CEM pen nangthandunlo. Lapen alanglitum akemang aputhak abang ke ardi dojot kachingvai aphan abang ke CEM Ronghang penta chesiklo pusi ningjepon. মহোদয়েতো পঠিয়াইছে ইয়াৰ গোটেই talk of situation, তেখেতসকলৰ কি কি ডিমাণ্ড আছে, সেইটোৰ ওপৰত আৰু এটা মেছেজ কনভে কৰিব কৈছে তেখেতে, CM is ready and ready for discussion, agreed for discussion, গতিকে তেখেতসকলে ডিছকাশ্যন কৰিবলৈ ৰেডি আছে নে নাই, সেইটো মেছেজটো দিবলৈ আৰু মেছেজটো ল'বলৈ মোক পঠিয়াইছে। গতিকে সেইটো মতে ক'লো, CM-ৰ যিটো ডিচিশ্যন, হয়, তেখেতে ডিছকাশ্যন কৰিব, এগ্ৰিড হৈছে, ৰেডি আছে। তাৰপিছতে তেখেতসকলৰ পৰা আমি বিচাৰিছোঁ, তেখেতসকলেও বিচাৰিছে, ডিছকাশ্যনটো কেনেকৈ ডিছকাছ কৰিব, তেখেতসকলে ডিছকাছ কৰিব নিজৰ মাজত, সেই মতে। আগন্তুক দিনত এই হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইকৰ ওপৰত যিখিনি আৰু ডিমাণ্ড আছে, সেইখিনি এই ডিমাণ্ডৰ কি কি ডিমাণ্ড আছে? হয়, হয়। In addition to the PGR, VGR, তাৰ বাহিৰে আৰু কি কি ডিমাণ্ড আছে, সেই ডিমাণ্ডৰ এটা লিষ্ট মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, সেইটো আপোনালোকে CM-লৈ Alanglitum kachesong ta ahoklo. Lapen alanglitum pen kaningje abang ke nelitum akemang aputhak nangpachunpipe tik abang ke bangso choche junje kachesong abang ke ingtonte pusi nelitum aphan nangthandun pusi Guwahati pen kevang IGP pen ningjepon. পাইছে যে মানে কিছুমান হস্পিটেলাইজ হ'ব লগা হৈছে। আৰু কিছুমান ডিমাণ্ডো আছে। ডিমাণ্ডটো বছৰৰ পৰাও আছে, এইটো একদিনত সমাধান কৰিবলগীয়া বস্তু নাই। They are demanding that এইটো আলোচনাটো ষ্টাৰ্ট হ'ব লাগে। আৰু কিছুমান ডিমাণ্ড শেষ কৰিছে, with respect to other issues। পুলিচক কল কৰি law and order কেনেকুৱা মেইনটেইন কৰিছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, যিটো হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক মোড যিটো আছে, সেইটো কাইণ্ডলি চেঞ্জ কৰক। আমি আৰু দীঘলে এইটো এলাউ কৰা নাই। ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা we are looking at the law and order side. বাকী কাউন্সিলৰ ছাইডত News report, KTV News. Ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Hemphu Market along Purthimi Akemang 2.0 Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department pen longle patta kejoi pen ronponlo. Purthimi Akemang 1.0 keron pachetang-et pen aphi puthot 2.0 chengponthusi pini Chokihola Hemphu Market pathu aklam along longle patta kejoi pen ronpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Anparta Nilip local MAC Pabitra Rongpi, KAAC Deputy Speaker Avijit Kro lapen ongdung kethe kiding atum chetongdun. Laso amei along kadokave bang 300 atum aphan akejoi pen longle patta ronpon longlo. Forest alongsi kedo. Ladak forest ke along kedo. Alangtum pulo Forest Right Act ateng pen 2006 ateng pen ke nangne. Seta Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department pen Council Secretary, ARO, EM atum pen chingvaisi pini ke hala forest along kedo barim atum aphan anta inglong aso atum aphan an ke longle patta kejoi pini nangpipon-etpo pusi neli pachinilo don mangle atum. Akejoi pen. Lapen ke neli dak pini vanglo chu kevang ahut dak penang adim non tender ke-call dopik. Dak penang kapeklang dolo tender non January achiklo pelongte kam chengpo tovar. Belek belek atovar an ke neli chinine ra Pabitra Rongpi alongsi a-list do-etlo, Rongbot Rongso kedam atovar penang ke tender call lo. Akejoi pen longle patta keron amei along ongdung arat atum chetongdunsi alir acham pidun pen lapuson longle patta kelong nelitum ning arong rintilo. Athe non malom methang alongle phelang methangsi ahemphu puang theke longle patta henlo pusi ongdung arat atum mei along chethanpon rinti. Lapen man pen kedo KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang meipi along lamthe kejaipon ke non kevangji 2026 angrikoi pen Thangthang achiklo, la chiklo jon ni angbong Sarthe Tokbi arong arlo kacheleng atovar, Donglangso arong arlo kacheleng atovar, Dokhora Hidipe arong arlo kacheleng atovar lapen Nilip ahavar kaprek kaprek arong along ta tovar pen chenglok ason ason kachingthur avarsai piponpo pusi klardak alamthe pangdakpon tanglo. Aphrang ke 2019 pensi chenglo. Halaso ahut anghumpet pen lakh throk ra lakh pho ra suri throk ra isi longle patta inglong aso. Laso aphi along along public interaction, rat pen lam kachepechoi asai angdeng NC. Penang atum ke nangpanoje longle patta long. Lahai matha parsiksi Purthimi Akemang amen kin pen MP election det pen aphi chiklo jon throk angbong nelitum lakh isi patta atum. Alangtum aphan patta ta kejoi, tham ta kejoi, tangklai an. Plus alangtum aphan kedam kevang, chu kejun an ta kejoi. Lapen anparta bangko alangtum miyadi patta na. Laso aphi abang ke pon neli mathalo along along kami lang damlo je nang patta kelongle pu lang. Laso pensi matha pen forest along. Lasi Forest Right Act 2006 ateng ta neli dak langlo, dak inglong aso atum si barim kelong te ningkan 60, ningkan 70, ningkan 80 longle patta. Laso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News. Kilik nangtebok-ong rat chari asong atum rat along patebok-ong apor ahut Hill State Demand Front rat chari asong atum ta non hetle song amahang pathek sitame rat adung kepatebok abangke paphidunde. KAAC angkang kedo-an a constituency along artim arim seng-et aphi puthot lakha kre-throksi Socheng Dhenta keparlo Balijuri arong lethot sitame kedamtang Matijong niphai kre-pho arni HSDF rat chari asong atum mass joining ajaimek dengpon. Bangso ahut kedo kadokave BJP, Congress lapen APHLC asong pen bang 300 atum chepa-okdun rinti. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen meiphu Rajen Timung klembangphu bangphi atum chetongdun rinti. Karbi Anglong arat atum National Party aphan KAAC along kechari apor pi-onglo. Lasi non abang methang jongjong mate regional asong aphan abangsi ardi ponthu nangpo pusi Rajen Timung pen ningjepon. Important pinangji, lapen itum important piponvekji. Lapen ladak Kathar atum keklem kedam avarsai pinangji council pen. Kopi apotsi cheparedet ma abangke manghumeme. Lasi itum kedamtang ani apor tame Socheng Dhenta along tame National Party pahai-onglo. Itum National Party aphan apor pi-onglo, pinangnelo. Lasi non dak Socheng Dhenta along tame thekser resen atum do, keplang kebi atum do, sakori keklem atum do, nanglitum meeting le nangtum tame nangtum nangcherap nangchetudun. Nanglitum thek an un an pen bidi sore nangpidunlo. Organization do-an, social organization do-an atum tame klem rapet dam rapet nang, bidi sore nangpidunlo, klem rapet dam rapet nang. Ilitum chepahai se nang. Regional political party itum chepahailo pulote, Socheng Dhenta along keklemji asai ke itum lahai akam kechun. Lasi non next MAC election tame ningkan isi ra chitim melo MAC election ba. Halaso tame ladak komat bang pu nangchotoi dun ma. Laso abang pu tame Socheng Dhenta pen kahai-etlo pa result long nang 2027. Lapen Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.